yaqında men bir özbek yazıcısı, kinostsenarist Hayriddin Sultanovnıñ eki-üç maqalesini tercime, ikâyesini tercime ettim. O, Gençler, Yaşlar gazetasınıñ mesül kâtibi olıp çalışıp, ve dey ki, gazetamızda böyle bir ufacıq bir yer qalğan edi, o yerni toldurmaq içün biz ilân qoydıq. Yani gazetimizniñ, mecmuamıznıñ kelecek sanında qırımtatar yazıcısı Ervin Umerovnıñ ikâyesi basılacaq dep. Ve baqıñ ki, 30 biñ nushalıq mecmuanıñ çıqması toqtatıla bir aftağa. Yani bir afta Özbekistan Merkeziy Komitetinde böyle bir ne kete, tartışmalar kete qırımtatar sözü içün. Ve o mecmuanı böyle sözni keçirgenleri içün pek çoq insanlar ceza aldılar. Lenin bayrağında, bu qart yazıcılarımıznıñ aytqanına köre, 500ge yaqın söz, yasaq sözler bar edi. Yani Qırım, sürgünlik, qırımtatar tili, qırımtatar edebiyatı, Qara deñiz ve Qırımdaki bütün köylerniñ, şeerlerniñ qırımtatar adları, asıl adları aslında añılmay edi, o yasaq edi. Ve sürgünlik aqqında aytqanda, meselâ, Lenin bayrağında biz er vaqıt böyle yaza edik, Taqdirniñ iradesinen Özbekistanğa tüşti. O yoq ki, taqdirniñ iradesinen degil, sürgün etildi bu adamlar.